the southern. Bamba ba Bwisi omu myaka ya kinaana bakaba nibatuura aha buhango bwa sikweya kilomitazi 205 haihi n'omugyera gwa Sara Stream kuhika aha gwa Semuriki haihi n'ensharo ya Uganda hamwe n'eihanga rya Democratic Republic of Congo. Abajungu hamwe na Bukama bwa Tooro batungire chance y'okweta Njogu ise bo mbagenda kugurya Ivory. Hati Kidumbi obu bakabona akatare nkaguma k'amaani g'enjogu, Dumbi bacwamu eitaka ryato kurifoora Forest Reserve omu mwaka 1932. Tugonza gavumenti atuhe eitaka ryaitu. Abandi nibagamba ngu atuhe eitaka, abandi nibagamba ngu nibatuha sente. Titukatungire n'akantu na kamwe. Hati bagifoora nanka reserve, nanka paaka ekaba eri reserve. Hati saaha enu abantu bari kubi muno kandi gavumenti nainywe itwe abarikwiragura. Abantu aba bakaija kubingwa omu itaka eri omurundi gw'okubanza omu mwaka gwa 1920 obwo barikubingwa gavumenti y'abajungu bwanyima y'okubarukaho ekirwaire kya Sleeping Sickness n'ekigyendererwa ky'okubakuuma obutakwata kirwaire eki. Bwanyima y'emyaka mikye, eitaka eri gavumenti ekaija yaarikuramu eikuumiro ry'enyamaishwa. Omu mwaka gwa 1983 omu butegyeki bwa Dokita Apollo Milton Obote, abantu bakaija baabingwa omurundi gwa kabiri obwo bamazire kugarurwa aha itaka eri owaabaire ari Purezidenti obwire obwe Idi Amin. Aba bakaija baatandika kutuura omu myanya.